dim saith. Nawr ni'n sôn am bywyd cynnar Iesu. Ac wythnos diwethaf, o'n i'n edrych ar un o'r amseroedd, un o'r 2 amser yn y Beibl sydd yn sôn am bywyd cynnar Iesu. Wythnos diwethaf, o'n i'n gweld Iesu fel babi yn mynd i'r Teml pan oedd e'n 8 diwrnod oed. A heddi, ni'n mynd i edrych pan oedd e'n tipyn bach yn hŷn, tipyn bach yn henach na chi, ac oedd e'n 12 flwydd oed. Dyma'r stori. Aeth Iesu a'i fam a'i dad, sef Mair a Joseph, i ddinas fawr Jerusalem. Buon nhw'n aros yno am wythnos. Pan oedd hi'n amser mynd adra, cychwynnodd Mair a Joseph ar eu taith gyda nifer o ffrindiau o'i pentra. Ar y ffordd adra, dyma nhw'n sylwi nad oedd Iesu gyda nhw. Rhedodd Mair a Joseph yn ôl i Jerusalem. Buon nhw'n chwilio am Iesu ym mhob twll a chornel o'r ddinas. Fe ddaethon nhw o hyd iddo o'r diwedd. Roedd yn y Teml. Y man cyfarfod hardd lle byddai pobl yn mynd i addoli a chanu i Dduw. Roedd Iesu'n siarad gyda'r dynion clyfar ar athrawon. Roedd Iesu'n fwy clyfar yn nhw. O, Iesu, byddai Mair. Rydyn ni wedi bod yn poeni amdanat. Ti Dduw yw hwn sydd yn had, byddai Iesu. Rydw i wedi bod yma yr holl amser. Yna, aeth pawb adra gyda'i gilydd, a chofiodd Mair yr hyn a ddywedodd Iesu. Wel, dyna'r stori. Nawr, mae'n lot i sôn am y stori yma, does e? Achos dyma Mair a Joseph yn mynd â Iesu, mae'n bachgen nawr, mae'n 12 flwydd oed, a maen nhw'n mynd i Jerusalem, fel bod nhw'n wneud pob blwyddyn. Ond y tro yma, wrth iddyn nhw'n mynd ar y ffordd adref, maen nhw'n gweld bod Iesu wedi diflannu. Ble mae'r Iesu? Mae wedi bod yn 3 diwrnod, a bod neb wedi gweld Iesu. Nawr, fel rhiant, dwi'n meddwl, wel, sut ydy Mair a Joseph ddim yn gwybod bod Iesu gyda nhw? I fi, os ni'n mynd unrhyw le, dwi'n edrych yn pobman, ni'n siŵr bod y plant gyda fi pob amser. Ond, yn yr adeg yna, oedd pawb yn mynd i Jerusalem. Oedd lot fawr o pobl, oedd yr holl deulu yn mynd i Jerusalem. Felly, oedd Iesu gallu bod gyda rhywun arall o'r teulu, gyda modryb neu oncl neu ffrind i'r teulu, gyda plant eraill. Felly, oedd e'n naturiol bod Iesu ddim gyda'i rhieni yn mynd adref. Felly, oedd Mair a Joseph, falle, yn meddwl bod e gyda rhywun arall a bod e'n teithio nôl gyda ffrindiau neu gyda rhai o'r teulu arall. A wedyn, os ni'n edrych ar Iesu, pam oedd Iesu yn aros yn y Teml? Oedd e'n gwybod bod pawb yn dechrau mynd adref, ond oedd e'n dal yn aros yn y Teml. Nawr, oedd Iesu yn 12 flwydd oed, ac i ddewon, mae hwnna'n amser bwysig yn ei bywydau. Mae bechgyn i ddewig, pan maen nhw'n 12 flwydd oed, maen nhw'n cael dathliad, maen nhw'n cael parti mawr o'r enw bar mitzvah. A be maen nhw'n neud? Maen nhw'n dathlu'r ffaith bod nhw'n dechrau dod yn oedolion, bod nhw'n dechrau tyfu lan, dyn nhw ddim yn plant rhagor. A dyma beth oedd Iesu, ni'n meddwl, yn dathlu yn 12 flwydd oed, yn bachgen i ddewig. Felly, oedd Iesu yn y Teml, achos wrth i'r bechgyn i ddewig dathlu hon, mae'n rhaid iddyn nhw cymryd cyfrifoldeb am ei dysgu ei hun, i dysgu am Duw, i dysgu am y cyfraith i ddewig a popeth yn y Teml. Mae'n ei cyfrifoldeb nhw nawr. Felly dyna beth oedd Iesu'n wneud. Oedd e'n cymryd y cyfrifoldeb yma ar ei hunain ac yn dysgu. Oedd e'n gofyn cwestiynau. Oedd e'n gwrando ar y pobl yn y Teml ac oedd e'n dysgu am Duw. Ac os ydych chi'n clywed yn y stori, mae'n dweud, wrth i Mair a Joseph dod nôl i'r Teml, ffeindio Iesu fyna, mae'n dweud wrth ei rhieni, mae'n dweud, dwi yn ti fy nhad. Oedd Iesu nawr yn dechrau tyfu lan. Falle oedd e'n sylweddoli mae Duw oedd ei dad ac oedd e'n sylweddoli bod e'n eitha special, bod e'n mab i Dduw hefyd.
ac byddai'n cymryd y cyfrifoldeb yma i dysgu mwy am Duw ac am y cyfraith Iddewig hefyd. Ac yn y Beibl Cristnogol, mae Iesu yn dweud, dewch ar plant bach ata i. Felly, mae Iesu yn gofyn am y plant. Mae Iesu eisiau'r plant i dod i nabod e. Mae eisiau i plant eich oedran chi ac pob oedran i dysgu am Iesu a cymryd cyfrifoldeb, i dysgu mwy, i gofyn cwestiynau ac i gwrando ar y pobl sydd yn sôn am Iesu. Nawr, dwi'n mynd i gweddio, a wedyn ni'n mynd i cael can, a wedyn byddai'n gweld chi wythnos nesaf. Gweddio. Arglwydd Dad, diolch bod ti'n gofyn i'r plant bach i dod ata ti. Helpa ni cymryd cyfrifoldeb i dysgu mwy amdana ti, i gofyn cwestiynau amdana ti, ac i gwrando i'r atebion ac i'r pobl sydd yn dysgu ni am Iesu. Jyst yn gofyn i ti roi dy bendith di arna ni gyd. Yn enw'r Iesu. Amen. Sy'n berffaith, nid fel fi. Dwi angen help i dy blesio di, rod ysbryd i ddangos y ffordd, rod ysbryd i wneud fi fel Iesu, rod ysbryd sy'n rhoi nedd, ysbryd glân llenwa fi. O Dduw, dwi'n methu bod fel ti, sy'n berffaith, nid fel fi. Dwi angen help i dy blesio di, rod ysbryd i ddangos y